Kuopio hakkas kontrollima kaebusi, et sõiduautod parkivad kergliiklusteedel. Tänasel reidil oli tänavatel pea kogu mu pogoseis. Lubatud sõidukiirust vähendati ka Liivalaia tänaval, mis on üks Tallinna tihedama liiklusega tänavaid. Kas kergliiklejate elu muutus Liivalaia tänaval nüüd turvalisemaks? Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Kullerautod eiravad tihtipeale liikluseeskirju ning jätavad oma sõidukid kauba kohale toimetamisajaks kõnniteedele, tõkestades nii seal liikuvaid jalakäijaid ja kergliiklejaid. Mupo saab selle teemalisi kaebusi iga päev. Täna käis meeskond korda majja löömas. Nii siis tehti kergliiklusteel parkijatele 48 hoiatustrahvi, 7 lühimenetlust ja 1 kiirmenetluse. Liikluseeskirjade järgi ei tohi sõita kergliiklusteel mootorsõidukid, ammugi mitte seal parkida. Eriti talviste lumeoludega on mõistetav, miks kullerid kõnniteel auto jätavad, end liikluseeskiri seda ei luba. Tallinna munitsipaalpolitsei trahvis reidi käigus seaduseireid. See auto siin ei tohi parkida, sellepärast, kes on kõnnitee ja kõnnitee on ette nähtud jalakäijate jaoks. Kui oleks olnud tal kehtiv invakaart ja siis ta võibki parkida kõnniteel ja tingimusega, et ta on 4 rattaga on kõnniteel ilusti ja on taganud jalakäijate jaoks on 1,5 meetrit. Lisaks invakaardi omanikele võivad jalakäijate alal sõita alarmsõidukid, kiirabi, politsei ning päästeautod. Nemad on saanud vastava väljaõppe ega kujuta endast ohtu jalakäijatele. Teised juhid parkivad jalakäijate alale puhtalt mugavusest, tõkestades ja ohustades seal jalakäijate liiklemist. See sõiduk, mis häir hetkel nagu trahvi kõnniteel parkimise eest, 15 meetrit eemal on parkla, kus ta võiks parkida tegelikult vastavalt nõuetele ja maksta parkimise tasu ja minna siis objekti juurde teastama oma remonttöid. Nad ei arvesta seda, et tegelikult kõnnitee on jalakäijate jaoks. Kõnniteel nagu sõita on ka ohtlik, sellepärast mõni laps võib olla jalutav, mõni ema koos oma lastega ja vankriga jalutab. No näiteks siin see kuller on parkinud keset teed, kust jalakäijatel ei olegi võimalik mööda minna. Ametnikud tegid juhile trahvi tee tõkestamise eest 40 eurot. Kui jalakäijate liikumine pole häiritud, on nõue poole väiksem. Kaarli Puiesteel said reidi käigus trahvi eramaal asuval kõnniteel parkinud sõidukid. Inspektori sõnul peaks siin parkimiskohad olema maha märgitud ning transportiametiga kooskõlastatud. Kõnniteel parkimist lubab parkimiskorraldusvahend ehk liiklusmärk, ehk parkimisjooned. Siin ei ole ei ühte ega teist. See on kõnnitee praegu. Siin ei ole ühtki parkimiskorraldusvahendit ja ei ole ühtki märki samuti. Selleks, et vaimse tervise mured ei kasvaks kellelgi üle pea, on Tallinna linna elanikele tagatud 5 psühholoogilist nõustamist tasuta ning esimesele seansile pääseb juba nädalaga. Vähekindlustatud peredele ja noortele hüvitatakse vajadusel ka pikem teraapia. Koostöös Eluliiniga on Tallinn välja töötanud psühholoogilise kriisiabi nõustamisteenuse, mis võimaldab kõigil elanikel saada vaimse tervise murega spetsialisti vastuvõtule kiirelt ja tasuta. Kuna me oleme kriisiabi keskus, siis me proovime võimaldada ikkagi vastuvõttu juba samal nädalal või järgmisel nädalal. Et esmane kontakt on kiire, aga siis sealt edasi juba koostöös nõustajaga otsustatakse, kui sageli inimene käib. Tallinna elanikele ja ka Tallinna linna töötajatele, kes elavad linnast väljas, on tasuta 5 seanssi. See peaks just akuutsete vaimse tervise kriiside puhul andma kätte esmased hädavajalikud toimetulekumehanismid. Seansse viivad läbi Eluliini psühholoogid ja psühhoterapeudid. Sageli tulevad inimesed, kes on elanud üle näiteks õnnetuse või lähedase kaotuse. Ja põhiline suur probleem on see, et kuidas teatada lastele. Et need on need asjad, mida on vaja lahendada kohe ja kiiresti ja kohe ja kiiresti ka läbi arutada kõik need võimalused. Ja oluline on see, et kahjude tekkimine oleks võimalikult vähene. Pöörduda võib ka pikemalt painanud probleemiga. On see siis näiteks kaua kestnud meeleolu langus, läbipõlemine või krooniline ülekoormus. Muidugi neil puhkudel on sageli ideaalis tarvis teraapiat, mis koosneb rohkem kui 5 psühholoogi külastusest. Kui me räägime sellisest järjepidevast teraapiast, siis ka selleks on linna eelarves eraldi vahendid. Eelkõige see puudutab majandusraskustes pere, siit aga noortele on meil ka laiem finantseering.
Pikaajalise teraapia hüvitamist saab taotleda läbi linnaosavalitsuse. Kiiret lahendust vajava murekorral saab vastuvõtuaja broneerida eluliini spetsialisti juurde numbril 6314300. Jaanuaris vähendati lubatud sõidukiirust Liivalaia tänaval, mis on üks Tallinna tihedama liiklusega tänavaid. Politsei lubas omalt poolt tõhustada kontrolli kesklinnas ning loobuda hoiatusmärkidest kiiruse mõõtmise ajal, et tagada vähendatud piirkiirusest kinni pidamine. Liivalaia tänava äärde jäävad mitu lasteasutust. Kiiruse alandamine ei ole siin vähendanud aga ummikuid, küll aga muutnud teeületuse õppuritele ja lastele ohutumaks. Ja need lapsed, kes käivad meil Liivalaia tänavast invaliidi tänavale vastupidi, need saavad ühe tsükliga üle. Tundub, et see on nagu paremaks läinud ja ka autojuhina on seal praegu hea, et saab nagu otse üle sõita. Kiiruse alandamise poolt on Linnatranspordiameti liiklusosakonna juhataja Andres Urm. Tema kinnitusel võidab kõiki turvalisus. Autod sõidavad sinu kõrval madalama kiirusega, siis see loob ka sulle turvatunde liikumisel. Testisin seda foori. Ühelt tänava poolelt teisele jõudmiseks kulus umbes 30 sekundit. Sama pikk on selle foori töörežiim, aga minu sammu pikkus ei ole võrreldav näiteks eaka inimese omaga. Liivalaia tänava äärde jääb Südalinna kool. Õppejuhi Monika Ellakvere kinnitusel ei ole kiirus tänaval nii suur probleem kui mõnes kohas vooride töörežiim. Mõlemad foorid üle kahe sõiduraja on kinni peetud, siis lastel on nagu liikumise võimalus koheselt üle tee. Aga küsimus on selles, et foori aeg ei ole aegalt piisav. Lõigu Veerinnist Juhkendalini võib Liivalaia tänaval läbida peatumata. Kõik sõltub fooride töörežiimist ja üldisest liiklusvoost. Olulisem uuendus autojuhtidele on täna see, et enam ei toimi Liivalaia tänavas mõlemas suunas roheline laine. Mõlemas suunas me paraku enam rohelist lainet tagada ei saa, kuna me oleme suurendanud seal jalakeete turvalisust, taganud neil täistee ületused. Anname rohelise laine siis Pärnu maantelt Narva maante poole liikumise. Südalinna kooli õppejuht toob Liivalaia tänaval liikluse kitsaskohana välja ka selle, et kui vanematel on vaja lastele järele tulla või kooli vestlusele, siis pööre kooli hoovilt Liivalaia tänavale on problemaatiline. Päeva teises pooles kusagil kella poole viie paiku tekib siia päris korralik drop ja parem pööret siit Liivalaia tänavale saada on päris keeruline. Sest voorides on pidev järjekord, üks voori lase läbi, kui teisest juba tulevad järgmised peale. Mustamäe teel ja Sõpruse puiesteel ning Vabaduse puiesteel Tallinnas töötab roheline laine. Paraku ei pruugi ka seal peatumata kogu teekonda puhtalt läbida. TalTechis toimunud rööpameistri võistlusel tuli noortel 5 tunni jooksul luua visioon raudteest ning ehitada kavandite järgi ka raudtemakett. Võistluse eesmärk on raudteinseneri kutse populariseerimine. Mida kiiremini raudtee valdkond uute projektidega areneb, seda rohkem vajatakse insenere. Tudengite ja gümnasistide võistlus rööpameister seda eesmärki teeniski. Kui me vaatame Eesti konteksti, siis nõutust on. Raudtee on üha populaarsem teema ka noorte seas. Loengud on teooria, võistluspraktika. Tuleb panna kaks reisirongi üksteise vahel liikuma ja nad mõlevad rongid peavad jõudma punktist A punkti B. Ning aega selleks on täpselt 5 tundi. Iga poiss on kas või korra elus mänginud rongidega. Paljud on unistanud lapsepõlves vedurijuhi elukutsest. Aga minul läheb süda soojaks. Kauge noorusaeg tuleb meelde. Võistkondadel tuli 5 tunniga luua visioon ja ehitada makett. Kõik pidi vastama reaalsusele. Kõige keerulisem on kõike seda projekteerida nii, et see ikkagi töötaks lõppude lõpuks. Et praegu me proovime mõtlema, et vahed, et rong saaks sõita igal pool ja et ei kukuks kuskil välja. Eesti raudtee ehitusteenistuse juht Riho Vjatkin jälgis meisterdamist naerul näoga. Raudteefirmal on, kelle vahel tulevikus kaadrit valida. Rõõmuga vaatame, et oleme nii-öelda selle ürituse paadis olnud juba 3. aastat ja järelkasvu on siit tulemas ja noored insenerid vaatavad asju sellise pilguga, nagu õige raudteelena vaatama peaks. Rööpameistri võitjaks kuulutati TalTechi inseneriteaduskonna üliõpilaskogu liikmetest koosnenud võistkond. Nende maketil liikus rong teistest paremini ja kiiremini. Kumu kunstimuuseum kutsub sünnipäeva puhul kunstisõpru nädalavahetusel toimuvale ekskursioonide festivalile. Osaleda saab 18 eri formaadiga sündmusel.
Kumu kunstimuuseum on 18. sünnipäeväks saavutanud küpsuse, nendib Kumu direktor Kadi Polli. Eelmine aasta oli Kumule vägagi edukas. Me oleme saanud mitu preemiat oma näituste eest ja teinud ka sellise külastusrekordi, et Kumus käis 160 000 külastajat kokku ja oli näitus, mis kogus siis 90 000 külastust, mis on tõesti Eesti mõttes selline suur arv. See oli tiimläbi näitus, mis siis oli tõesti selline külastajate menuk. Kumu kunstimuuseumi väljapanekutes on valikut igale maitsele ja see on olnud ka eesmärk alates Kumu avamises 2006. aastal. Tänu Kumu ja Eesti kunstimuuseumi tööle väljaspool Eestit on aga mujal maailmas tuttavamaks saanud ka Eesti kunst. Isikunäitused on üks võibolla neid lihtsamaid formaate, et keegi Eesti kunstist võimalikult suureks ja tuntuks teha, et võibolla Konrad Mägi on olnud pikalt see lipulaev, aga tõesti, et seda parem meel on sellest ka Anu Põdrast, kes hoopis teise perioodi, nõukogude perioodi ja naiskunstnikuna on praegu tegemas tõesti sellist väga kõrget rahvusvahelist lendu. Eelootaval nädalavahetusel on aga tulemas 18 üritust, millega Kumu sünnipäeva tähistatakse. Laupäeval on meil sellest näitused, kus me hetkel oleme inspireeritud programm, ehk siis fookuses on kehalisus, naiskunstnike kujutamine kunstis ning ka sooidentiteedid. Et sellest lähtuvalt tegelikult avamegi siis meie püsiekspositsiooni uuest perspektiivist. Toon oodata näiteks Kadi Polli kuraatorituuri näitusel identiteedi maastikud, samuti ka Maria Arusoo kuraatorituur näitusel Melanie Bonajo kui keha ütleb jah. Selle aasta Kumu programmi fookus jääb endiselt naiskunstnike ja keskkonnateemadele, kuid oodata on ka Enn Põldroosi ja Jevgeni Solotko isikunäitust ning Ladina-Ameerika kunstinäitust. Seitsmeteistkümnendal veebruaril toimub Põhja-Tallinna kogukonnamaja hoovis talvefestival koos Laada ja kontsertiga. Laat algab kell 12, kontsert kell 14. Esinevad Tallinna Tehnikakõrgkooli tantsuansambel Savi Jalakesed, Tallinna Kopli huvikooli õpilased ning laulja Siiri Känd. Kell 16 astub lavale peaesineja Anne Veski. Festivali lõpetab tule tants ja traditsiooniline õlgedest nukku põletamine. Haabersti linnaosa valitsus otsib meistreid, kes sooviksid võtta enda kanda veelindude majakeste loomise ja paigaldamise Haabersti linnaosas asuva Õismäe tiigi luikedele. Plaan on rajada kaks majakest, üks luikede ja teine partide tulevaste pesakondade jaoks. Huvilistel, kes soovivad osaleda, palutakse anda endast märku linnaosa valitsusele hiljemalt 23. veebruariks ekraanil oleval e-posti aadressil marika.leetma@tallinlv.ee. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb nädala alguses kuni 15 kraadi külma. Vaatame otsa ka Tallinna ilmateatele. Laupäeval sajab vihma ja lörtsi. Õhutemperatuur on vahemikus 0 kuni plus 5 kraadi. Õhtupoolikul langeb temperatuur miinuspoolele ning teed muutuvad libedaks. Pühapäeval on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on vahemikus 0 kuni miinus 6 kraadi. Esmaspäeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb 0 ja miinus 5 kraadi vahele. Ongi meie poolt kõik. Tallinna uudiseid saate ka järele vaadata YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni! Thank you.